Wel, edrych mlaen at heno ar y llwyfan, a fi'n credu bod nhw'n paratoi ar hyn o bryd ac yn ymarfer, achos yn dod ar holl steddfod I ben ar lwyfan y maes am 9 o'r gloch, neb llai na Eden. Maen nhw'n cael blwyddyn hynod brysur, hynod llwyddiannus, yr album newydd heddiw, wirioneddol wedi tanio dychymyg. Ac yn gynharach yn yr wythnos, gath Tudur y cyfle I sgwrsio gyda Non a Rachael ac yn edrych ymlaen at y noson fawr heno. Dwi wedi bod yn deud, reit, drwy'r wythnos, fod na rhywbeth yn mynd I ddigwydd erbyn diwedd y steddfod fa. A chi sy'n mynd I ddigwydd. Dyn ni'n mynd I ddigwydd. Da chi'n mynd I ddigwydd. Wel, ti'n rhoi dipyn bach o pwysau arno ni yn fanna. Ond dyn ni'n barod. Da chi'n rhoi pwysau ar eich hunan drwy fod un o'r bandiau gorau yng Nghymru. O, mae hwnna'n neis. Mae Sadwn headline act. Ia, 9 Nes I gael cloi'r steddfod? Fanna. Dyn ni wedi bod yn edrych ar y llwyfan am o fawr, dydi? Mae'n hiws. Mae'n tyfu bobl iddyn ni weld ni, mae hwnna'n eitha Glastonbury-esque os gael ei. Mae'n teimlo'n very Glastonbury, dydi? Pws am meddwl ar ôl yr holl flynyddoedd. Dyn ni wedi rhyddhau'r album newydd na. Oedden ni'n meddwl am chydig bach. Nathon nhw ofyn iddyn ni ddod nôl rhyw 8 mlynedd yn ôl. Do. Oedden ni'n meddwl, nawn ni gael bach o nostalgia. Fydden nhw'n licio ni am chydig bach wedyn fydden nhw'n cael digon. Ond maen nhw eisiau stwff newydd a mae pobl ifanc hefyd yn licio ni. Dwi'n meddwl... Genuinely. Oedden ni wedi cyrraedd y pwynt lle oedden ni angen stwff newydd, really. Just I roi chydig bach o challenge I ni a... A mae gennym ni stwff newydd I ddeud. Oes, wrth gwrs, mae gennych chi brofiad. Achos rhyw a rhyw rympy-pympys oedd I nôl yn y 90au. Ond erbyn hyn mae gennym ni neges. Oes. Panad. Panad, dwfeis, water bottle. Be gawn ni ddisgwyl weld nos Sadwn, os y surprises ni? Mae'r set yn hirach, so mae yna fwy o gyneuon. Dyn ni'n cael deud... Nawn ni ddeud. Mae dawnswyr. Choreography a dawnswyr. Mae yna surprise yn dod... O'r awyr. O'r awyr. Ni mewn helicopter. Da chi jyst neud pethau fyny fan drech? Na, di. Go iawn. Mae'n mynd o'r awyr. Ie, sbiwch I fyny ar ryw bwynt. Ryw bwynt, ie. Mae'n dod o'r olau fyny fanna. Ie. Waw. Byddwch chi'n mynd yn nerfus, byddwch chi'n teimlo flaen llaw? O, paid. Dyn ni wedi bod yn nerfus ers pryd. Wythnosa. Er y holl gigs da chi wedi gwneud? Ie. Byth yn mynd i'n haws na chdi? Na, di, jyst yn bod efo ni. Mae'n mynd yn waith os rhywbeth. Ydi o? Fydd o'n ffain yn fydd. Mae'n mynd I fod yn fwy na ffain, wrth gwrs. Mae gennym ni'n gilydd. Y dair ohonyn ni. So mae o'n oreit. Allen ni edrych ar ein gilydd a just mynd. Mae'n oreit. Wirioneddol edrych Byddwn ni'n sbio allan. Byddai yna yn ffrant, byddwn ni'n sbio am bell. Lyfli. Rachel and On, pob lwc, cofiwch lle tema. Ie. A dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy at nos Sadwn. A mae pawb arall hefyd. Ani hefyd. Ani.